Kapi matekwana kari mudirabirisa nyimero ya mucho ya matekwana ana musi jarabirisa matekwana na musi uko ubona na busuto usikati unanga katipera pera huna kuperekezwa nga mimuya inia kubutura nga buhari kari mudirabirisa machero hone lidocha limanga chibumbe yote nyimero ya mucho ya macheri kutoka hapo ya sumba kwa ila mbura hapo yodine ya manda muturiche konya richa pala bundila limpopo na hona rukobona ayo wanga kaduvona makore rukobona rutsinga ra muroto ko rula ruchko swenda rukotera ngeno shangoni masiando ito dikona ze mashota hapo ane mbura anenga katipera pera dingazo mate kana na musiri ko batsibuza ngambura inyoko perekezwa nga madumbu musiri shirabesa hapo rukobona iyo tsibuzo ichikotoba hapo yabiko na machero lichinza rukobona udobana mifiso yo karuraho ukuma musiri shirabesa pala tebura shango musiri rabasa hapo pala shango bupatoba rukobona mbura inyoko perekezwa nga madumbu kare modili mona rirabese temperature tsamadikona na musi kare tomenga pundo lashula ngeno khawutekunora kubikero hani mucho obuti bukuma ngeno doroboni Johannesburg atina hana pala springs ferna khengoni aiwana hona rukobona umucho obuti bukuma kare moditsa hayani rirabese pala bundela ni popor kubona pala thoyando zidakonya temperature tsatsika ka 34 musi na hone aiwandi 36 kiyani ndi 34 pala buro ndi 36 muchiro rasa pala mukopane aiwa rukobona na hone ndu mucho obuti bukuma ukubona aiwa chunga kadiba mucho makore ya wamakore aidoba hapo ya pera kanu modirabese pala bundela pala Mpumalanga aiwa ndikosho musi ya budi bukuma musiro rabesa pala Secunda standardina tsina pala Emelo Carolina hone zidokonya temperature tsachika pala ka 29 kana mudia pala KwaZulu Natal unera kubikera hone aiwa mafera bege amvura bukuma bare pala KwaZulu Natal kabala bele mvura ngadubala koshumusi samsiro ba chiyana lorcha pala Eastern Cape na hone rukobona aiwa mvura chikubikwa pala Konse Mthatha na pala East London kana mudirabesa pala Maletswa na hone aiwa zidokonya temperature tsachika pala ka 29 musiro pala Western Cape na hone rukobona mucho budi pala Dorbonia Husta Cape Akalas ungakhativua huna makore otibao mutsirishawasa pala Debura Hakapa pala Dorbonia pala Cranavon atena pala DR Kimbali hone na hone ukubikwa aiwa busuto usikati hunyanga katipera pera karimbodia pala Vunula Free State rirabese pala mutino Sasolburg Frankfurt atena pala Bethlehem na hone rukobona aiwa una konazo ya mvura ininga katina mafera bega ano fixback the temperature disabuti bukuma zidokonya the temperature zatuka pala ka 29 karimbodia rirabese Vunula Northwest hunena hone rukobona aiwa mucho wa mvura uchikubikwa hapo ngakatuvona makore otibao ya pera pezia musirasa pala Dorbonia pala Bloemhof atena pala Vryburg zidokonya zatuka pala ka 34 helino ndikomba kabe mate kona bodi